ib tsoom tub ntxhais hluas, kuv tuaj ntawm no kuv tuaj hais ib sob lus rua mej cov miv tub miv ntxhais hluas hab cov puj laug yawm laug cov kws tseem hluas hluas nyav nyig yuav yawg tej hov. Mej xob ntseeg rua qhov kws ib yaam li mej moog ua neej es nyiag tsov ncuj nyiag tej qub hluas nkauj lossis ncuj nyiag tej qub hluas nraug. Tsov sib ntsib hais lus zoo mej ntseeg siab mej muab mej tug yawg tso lossis muab tug puj tso tes es kuv hais rua mej xob ntseeg cov nuav na, ntseeg cov nuav tsi yog ib qhov zoo. Kuv pum kiag ntawm kuv lub qhov muag yog kiag peb ib tug nyab muab, nwg yuav kiag tau peb ib tug tub ces peb tug nyab ko mas tsi yog li, kuv hais yuam kev lawm xwb. Nwg moog yuav txiv lawm mas peb tug tub yog nwg ib tug qub hluas nraug, ces peb tug tub moog hais nwg has tas nyiam ncu ncu nwg no ces nwg ncu hab lauj. Ces nwg tug txiv mas zoo dlua peb tug tub os, tab sis nwg muab nwg tug txiv ntsauj kiag mas nwg khiav rov qaab lug yuav peb tug tub. Ces ob peb nub tes nwg ua lub neej tsi tsheej. Ces nwg has tas zoo tsi cuag li nwg tug yawg lawm hab no ces nwg muab tso kiag nwg rov qaab moog yuav nwg tug yawg na. Ces yog tug yawg nuav tsuag tug yawg nuav txhaj yuav nwg xwb. Mej txhua leej txhua tug xwb tas pum tug nuav ua li mej ua li ntshe mej cov yawg tseem yuav mej no los. Qee leej qee tug xwb os, quas txheeb quas pua tug hov tej puas yuav muaj ib tug na, ntshe txheeb txheeb vam vam tug li nyias muaj ib tug xwb. Cov kws ua li nuav mas muaj ntau, tab tso lug mas tsi yuav na, yog cov yuav ces kuv nyiam pum tug nuav txhaj li yuav xwb. Ib yaam li tug hluas nkauj kws koj tub yuav puj lawm es tseem ntxiag koj tas koj tso koj tug puj ces kuv yuav koj no, tug nuav tsi yog tug zoo. Tug hluas nraug kws koj tub yuav quas yawg hais koj tas koj tso koj tug quas yawg rov lug kuv yuav koj no, tug nuav tsi yog tug zoo mej moog yuav. Tug ntawd tsi yog tug kws ua lub neej zoo es yuav nov qaab koj tug quas yawg hlub na, koj tug yawg ces koj yuav tug yawg thib ib tes koj sau siab hlo moog nrug nwg ua lub neej. Muaj hab pluag los tsi txhim li, tsuav yog nwg hlub hlub koj ces koj hlub nwg xwb ces yog ib qhov zoo tshaj plaws. Txawm yuav txom nyem npaum twg noj mov ntxuag dlej los koj tsau siab nrug nwg khwv, tsuav nwg hlub koj ces ob leeg khwv khwv ces yuav muaj lawm. Koj moog xaiv hlo luag ib yim nplua nplua nuj luag ib tug tub num tub tswv los tej zag koj moog yuav tau ces mej lub neej tsi zoo, lub neej yuav tawg taag lossis yuav rov qaab pluag txom nyem. Muaj los yog nam yog txiv muaj, tsi yog mej muaj ces mej moog ib yim ces mej yuav pluag yuav txom nyem los lub neej yuav tawg los. Ua nuav ua ub ces xob kub siab rua luag tej zoo zoo na, xob kub siab. Ib tug Moob ces tug kws moog tsaug luag dlaag ua li ko ces tug Moob ntawd ces yog tsuag. Tug kws ntxiag koj ces tug ntawd yog ib lub siab phem tshaj plaws txhaj tuaj ntxiag koj li na. Ntxiag ces peb cov miv tub miv ntxhais nim no tsi xob ib yaam li sawv kev moog yuav puj yuav yawg os. Tej hluas, tej nyim qub hluas nkaus tuaj es hais ib nyim lu lug zoo os, nyim quaj poob kua muag tes ces, yog xav lub siab mas nim tig hlo rov lug rua hov ces moog ua neej tsi ntev ces muab tug puv tso. Pum tej nyim qub hluas nraug tuaj saib tuaj haus cawv, nyim quaj los nyim poob tej lub kua muag hais tej lu lug zoo zoo rua ces nyim tsi hlub tej yawg, nyim muab tso, nyim tig rov qaab muab ntsauj rov qaab lug yuav tej qub hluas nraug ces kuv xav tas tug ko yog ib tug tsuag tshaj plaws. Luag nam nuj tas ua luam thawj tswj, ua tshooj ces thawj pwg. Yog koj ntev tau thawj pwg ces zoo lawm na. Koj xob xav tas yuav tug tom qaab ces yuav zoo no, tug dlaag dlaag koj kws tom qaab ces koj moog yuav tau tes tseem dlaag tshaj qhov ko lawm hab na. Qhov zoo ces tsi muaj li os. Yog koj xav tas yog ntev tau tug tshab no ces koj ntev tug qub tes tseem zoo dlua, koj tseem yog ib tug muaj koob dlua, muaj koob nrov npe. Yug tsi poob suab tsi poob npe, yug nam txiv neej tsaa los tsi poob suab tsi poob npe hos. Yog tas koj tsi paub xav, koj tas leej twg hais zoo koj hmoov twg, leej twg hais zoo koj hmoov twg no ces cov kws ntsauj ob peb tug yawg tes yog li. Ib qho yog tej yawg tsi zoo, hos ib qho los yog tug puj lub siab tsi tsuaj. Xav li nrauj ob peb tug yawg hu, cov yawm kws nrauj ob peb tug puj los ib qho los nws lub siab tsi tsuaj, ib qho los nws tus puv siab tsi tshua tsuaj hab ces ob leeg siab tsi tsuaj es nyias ntseeg ntseeg luas lug, ntseeg ntseeg luas tom tej lug es yus tsi paub xav tas yus lub neej yus yuav ua li cas, yus lub neej txhais yog lub zoo no, yus tsi muaj ib keev li ces hnov luas has cas ces yus kwv lawv luas xwb ces yus lub neej tawg tag lawm. Tom qab ces yus xav tau ces yus lub neej ces tub lig tag. Qhov zoo zoo kws yus ua yuav muaj koob nrov npe ces qhov ho tub poob rua luas tes tag. Yus tub tau txuj kev phem kev tsi zoo coj lug tuav, tau kev lwj siab lwj ntsws coj lug tuav, es yus mam li paub yus mam li xav txug. Ces thov ces lig lig rua yus lawm na. Ua neej nyob ces yog tas ib tug noog ib tug hais hab no ces nyias ntev ntev nyias tug qub. Yog yus muaj tub muaj nyuas lawm no ces zuv tej me nyuam es zoo dlua, txawm yog puj yog yawg los zoo ib yam na. Uas yog leej twg txawj txawj xav has tas yuav tau tus tshaj ntshe yuav zoo no tag. Yog tus qub ces ntshe koj nyiav nyias ntev 80 xwb os, yog tus tshaj ces ntshe koj yuav hloov hlo ntev hlo 100 ntau los ntshe tub tsi zoo li hab tag. Yus tsi pum qab muab nthuav coj mus qha rua leej twg noog ib yam dliv tawb quav muab npog cia xwb na. Kuv tub pum taag li os, tsi yog tsaug kuv tus kheej tag. Nyob huv yus lub zej lub zog los sis yus tej txheeb tej ze tej tub tej ntxhais kws, kwv yog tij ntxhais yog tub yog txiv, ntxhais nyias tub tej ko mas kuv pum tag tag li. Leej twg yog tsi tsuv iab ces lub neej ua ntej poob ces lub neej tom qab ces tsi muaj thaum twg yuav kaaj siab li na. Leej twg tub ntswj li os, cov kws yuav nam yau los yog li na. Cov yuav nam yau tes los nim xav tas ntshe yuav lug ces yuav zoo yuav tau noj no tag. Ib yam thaum tsi tau muaj tej nam yau tej ces muaj tej nam hlub xwb ces yus moog twg moog tej nam hlub hais los yus ua tus tawv tawv es yus tsi ntseeg hos. Tom qab no tau nam yau ces yus ua ib tug muas muas es nam hlub los yuav tsum nyoo, nam yau los yuav tsum nyoo taag nrho. Zoo ib yam li tus nyuag ntoo nyob hub dlawv, nam hlub nam yau tus tes ib yam ob nthwv cua nyob ob sab, koj ntsawj tuaj los tsaug kuv ntsawj tuaj los tsaug mas nam yau mas yuav tuag li na, tsi yooj yim li os. Ua neej nyob ces ib tug puj los xob vaam tus txiv thib ob hos, ua ib tug yawg los xob vaam tus puj thib ob li es yus yuav tsum yuav tus ib xwb. Lub neej zoo tes txhia yog zoo tag tag os. Yog koj mus yuav tus ob tus peb ces tsi muaj vaaj fuam li na. Yog tus qub xwb koj yuav tus ib xwb no ces koj yuav nyaum koj yuav kiam koj txawm yuav ntaus Moob yuav tshev Moob li caag los koj tseem yog ib tug muaj muaj vaaj fuam hab luag tseem tsaa koj cai hab hos. Txij nub koj yuav tus ob hab tus peb lawm ces koj tub tsi txhum hlo hlo li, koj twb yog tus hloov taag nrho ntev taag nrho ywj hlo li tag. Koj tsi muaj vaaj fuam li os, moog has los tsi muaj ib tug paab koj hos. Koj has tej nag tub los tej nag tub tsi ntshai koj na, nws muaj vaaj fuam tiv koj. Has nam hlub los nam hlub muaj vaaj fuam tiv koj hos. Koj has nam yau los nam yau muaj vaaj fuam tiv koj. Tsi muaj peev xwm ua tau zoo ib yam kws tus ib lawm na. Es txawm yog ib tug puj los yog yus yuav yus tus yawg qub xwb no ces yus mus has rua luag noog ces luag tseem ntseeg yus hab, luag tseem paab yus hab hos. Yog txwm li koj mus yuav ob tug, ib tug txug ob tug tej ko, ob tug txug peb tug lawm no ces thaum ko ces koj mus has rua luag noog los luag tsi ntseeg koj, koj tseem hloov hlo 100 rua sau. Ua zoo tshaaj koj yuav koj tug qub li lawm ntev tshaaj li lawm, koj tsi ntev tag lub neej yuav tsov puag li qub tag. Ces koj ntev npaum twg rua sau los luag tsi xam koj li na. Ces Tej yawg hais lus muaj ceem tuaj ces koj txawm mus hais txuv twg los luag tsis tshua ntseeg yus, luag tias ib qho los yog tej yawg kiam, ib qho los txawm yog koj tsis zoo hab koj txhais tub ntsauj ib tug lawm hab no ces luag tsis qhuas yus li hab na. Tsis yooj yim ua Hmoob li os, tsis yooj yim li. Leej twg los nyias ntev tau tias nyias ntev nyias tus qub xwb hos. Yog tias hnub kws sib ntsauj sib tso hab lawm no ces hnub koj ces xav tias ntshe tsis yuav puj tsis yuav yawg no ces mam li ntsauj mam li tso xwb. Yog tias tseem mus nrhiav tus zoo dlua ces kuv xav tias tus zoo dlua ces tsis muaj lawm os. Ib tsoom tub ib tsoom ntxhais, ib tsoom tub ntxhais hluas, tsoom tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv suav quas dlawg, leej twg tau nov lawm ces ua lub siab ntuj ntev, puj los yuav tus yawg ib xwb, yawg los yuav tus puj ib xwb, yus txhais yog ib tug neeg muaj vaj fuam nawb. Yus hais tej tub tej nyuag los tej tub tej nyuag ntshai yus ho, hais tus quas puj los tus quas puj ntshai ho. Ib yam ua ib tug puj los yus hais tej yawg los cas tej yawg yuav ntshai mib mib, hais tej tub tej nyuag los tej nyuag yuav ntshai mib mib ho. Txawm li kws hloov hloov puj hloov yawg lawm ces kuv xav tias twb tsis hais luag zej luag zog kwv tij neej tsa ntshai yus, yus tej me tub me nyuam twb tsis ntshai yus, yus ob niam txiv ib tug twb tsis ntshai ib tug li na. Kuv twb pum taag os, tsis yooj yim li. Cov kws tog paub ces twb tau txuj kev phem kev tsis zoo coj lug tuav es mam li paub ua caag ua tsis tau lawm xwb. Yog leej twg tau nov lawm no ces khaws kuv cov lug coj mus yoom na, tus tsis txawj yoom ces ntshai tseem ntxais ntxais quav nab hab, tab yog tus txawj yoom ces ntshai yuav ua kub tsaug.